Sostene e radio fiel. Bos di Boneiru, pa grandi chikitu, e radio ki semper ta bon. Bon tarde, bon tarde, nos oyentenan di 90 y 94.7, Voz di Boneiru. Awe mi ta tin e honor di presenta e programa aki y mi tin cu bisa cu directamente mi ta bisa mesora saludo na tur e hendenan cu ta scuchando y na nos hendenan aki den tambe Feli. E portugues ta ahí tambe. Ami mes persona ta ahí. Saludo pa tur e otro hendenan ku e otro presentadornan ta presentá. Awe nos tin un bo bisa un programa tòg diferente for di otronan, mane mi a splika bia pasá kaba, kaminda ku nos invitado awe ta Peter Silberie i e lo bai papia riba e parti ku el a kaba atendé kuné laatste ku ta over di karate i e ta liber pa e bai den tur detayesnan ku e ke. Nos ta pasa e palabra pa Peter of nos tin ku bai Nos ta bai mesora. Nos ta bai mesora pa Peter Silverio. Peter, bon bini. Danki Harry, danki Feliciano, danki eh portugues, eh portush. Tambe tur e radio escuchasnan e tur otronan via de medianan social. En berdad ta asina ku siman pasa tabata tin e Campeonato Panamericano Senior di PKF, cu ta e Pan American Karate Federation, cu ta e organisacion pa henter e continente Panamericano, esai ta di Canada bien abou cu Caribe den. E ta tuma, e lo worde tuma na Corsou, esai a worde decidi aña pasa, debi cu aña pasa e mester a tuma lugar caba na Corsou, pero debi na e pandemia e. E kampeonato no por a sigui. Anto e tabata tin un votashon aña pasá na Punta del Este, Uruguay, kaminda ku mayoria di nos a bisa no, Kòrsou mester tin e honor debí tambe na nòmber di defunto Juni Millerson. Anto e mester sigui. Anto komo tal el a sigui i konsekuensia ku na e kampeonato ke un total di bintinuebe pais a tuma parti. El a yega na un total di mas kasi sinkushen hende ku tabata den e kampeonato akinanan. E kampeonato ta ser partí debí ku el a kuminsá for djaluna. Djaluna tin e e pisa komo se inskripshon. Tur hende mester pasa un bia mas na e parti inskripshon paga. So bo tin ku paga pa kos. Ai tambe pa e refrinan inskribí, tambe pa refrinan paga pasobra tur esnan ku a tuma kurso. Mi mes mi nan ku mester a pasa kurso pasobra aña pasá na lugá mi a pasa di bringamentu, mi yama komité, mi a pasa di kata, ami ku Thurston. Ku konsekuensia mi a disidí di pas'é di nobo eri pa komité ku ta bringamentu. Tambe mester paga p'e. I ya, e inskripshon pa bo haña bo karnèt i tur e kosnan pa asina bo por ta libremente den e den World Trade Center kaminda ku e kampeonato tuma lugá. Mesora tabata tin e briefing tambe, tabata tin reunion tambe kaminda ku ya nos a kuminsá di bia ku e parti di Karibe pasobra tin un palabrashon for di aña pasá tambe kaminda ku nos mester lanta Karibe mas. Anto un aña promé ku na entiero di Millerson ya kaba m'a trese dilanti ku eigenlijk e mester kuminsá na nos den e tres islanan, A, B, C, Aruba, Boneiru i Kòrsou. Dikon? Pa simplemente ku den kompetensia ora bo kue nashonal òf di isla bo ta muchu chikitu. Anto ku konsekuensia ku si bo bai for chikitu bai grandi bo ta kai nèt Net chikitu eri. Anto eri m'a proponé eri pa mas tantu nos kuminsá den ABC, right? Tene hopi enkuentro entre nos tres islanan promé ku bo sigui bai e siguiente step mas haltu den bo kompetensia. Pasobra meskos ku tur otro deporte, kompetensia ta zòrg di subi bo nivel. Bo por train kuantu bo ke, si bo no kompetí bo falta hopi mas. Anto esei a pone ku a promé a tuma lugá aña pasá un ABC na Kòrsou. Despues na Aruba, e aña aki lo tuma na Boneiru. Pero nos falta mas, dus ei nos a kanalisá e parti kaminda ku hopi reunion entre di e islanan di Karibe. Anto e tin dos parti, uno ku Karibe ta hopi ketu, pa bisa den e parti di di deporte general eigenlijk. Anto pa karate e ta hopi trankilo, hopi rustig, anto nos bisa ban lant'é bèk. Lant'é mas, anto nos tin un app tambe di nos tin yama e Federashon di Karibe di Karate, esaki nos ta den dje pa nos lanta e kos. Anto na den e parti di reunimentu nos a bin ku hopi proposishon ku kòne pidi tambe pa e parti di e Federashon Panamerikano yuda den sierto sistema. Tambe nos a tin reunion riba esei ku e direktiva diario di e PKF kaminda ku nos a trese esei dilanti i nan ta despues di yuda. Dikon? Pasobra nan tambe trese dilanti si nos menos dal e prome paso nan por dal e otro. Sobra laat mi bisa nos tin un malesa den Karibe ku nos ta papia hopi nos a hasi menos. Esei ta bèrdat, esei ta bèrdat sigur sigur. E manera un kon nos ta bisa Nos a bisa un be, e ta Un círculo vicioso e ta. Sí, cu nos a lanta cu nel. Sí, nos a papia pa haci hopi, pero nada hecho. Anto e rei esei nan a bisa. Anto mesora nan a pone cu na luna di augustus, na final di augustus, tin e Panamericano Junior na Mexico City. Anto un siman despues tin loke ta yama un campamento junior, pero nan a haci U 21. U 21 eigenlijk 18, 19, 20 aña. Ora como cu niun isla di Caribe no tin esai nomas. Pafia cu ora nos a kere cu Boneiru so den pasado tin problema, ora mucha yega diesocho aña ta bay sigui studia Hulanda of Merca cu cone. Aruba tin e, Corsou tin e, pero sobra islanan den Caribe tambe tin e. Aparentemente cu mayoria di nan nan ta sigui bay studia Merca of otro lugar. Of Inglatera. Konsekuensia ku nan tambe tin e problema. Nos a trese dilanti, nan a bah'é un edat mas chikitu, un na dieshete aña. I ya, nos a trese dilanti kiko tin pa Karibe ori. Ori nan a bai wak. I nos a traha un grupo mas será pa Karibe, kual a pone ami bai despues bai sigui lobby. Anto yega na pidi San Domingo, e presidente di e Federacion di Karate Djainana, anto keubo nos pone un mesun kos ku ta bai tin na Mexico, right, un siman di kampamentu pa hubenil. Anto ora nos a papia diesdos pa diesshete aña. Dikon pasobra ta esei ta kos ku mayoria hende tin. Promé ku esei m'a lòbi ku tur e islanan si. Anto e ora tur a bai di akuerdo, anto m'a bai seka e e presidente. Dikon pasobra nan den pasado no sa e bai kaba un un tayer ku ta tin anana di tantu kata komo komite i nan tin henter un hotel deportivo. Anto ya ku nan tin hotel deportivo a ta fácil hori pa hinka hendenan, akomodá hendenan, bo por kome den nan, anto kaba bai na e lugá pa bai entrenamiento. Anto e e kampamento ei ta pa hori pa e karateka, pero sèk pa bringamentu i pa e coach. Pa e coachnan ta bai bo la haña bo sa nan sinta kòmbersá riba diferente puntonan ku ta esensial aktualmente den e e mundo aki na na kual no ta solamente karate, mi sinta opservá ku ta mayoria deporte tin yega bo mester tin mas interkambio entre di coachnan pa kon handle ku mentalidat, sistema, karakter di di hende awendia. E no ta mene antes nei mas kaminda muchanan ta hopi dediká, awor ku nan ta parsialmente dediká. I dediká na hopi otro kosnan tambe kual a stroba nan den nan desaroyo pa sigui subi bai ariba. Nan a bai di akuerdo, nos mester a bini promé ku ora ta tin reunion aki, ami mes, ku nos mester a bini promé ku mi no a tende kon a sigui pero mi lo tuma kontakto ku e presidente pasobra nos tur tin kontakto ku otro kontinuamente pa wak kon e sigui esei a sigui. Pero tambe biniendo bèk e parti di Karibe. Si bo konta tur e islanan di Karibe nan ta mas ku kasi un 30 nei. Awor demokratikamente ora bo kuminsá wak esei nan wak kuantu poder bo tin. Bo tin mas tantu pais den Karibe ku bo tin den Nort Amerika. Nort Amerika ta wòrdu konsiderá den e parti Panamerikano ta Kanada, Merka ku Mexico. Nan nan tres ta wòrdu konsiderá komo Nort Amerika. Akaba bo tin Sentro Amerika. Right? Centro America, Medio America ta wòrdu konsiderá e paisnan einan, pero tambe parti Caribe. Hopi bia nan nan ta pone nan huntu, ta Centro America i Caribe. Anto kaba den Sur America, pero den Sur America bo tin un par di pais ku ta Venezuela, Colombia, Suriname nan aki tambe, ku ta parti di Caribe ainda tambe. I nan ta hungando e wega di dos banda. Anto dikon mi ta bisa esei? Esei tambe nos a papia debí ku e juegosnan, e weganan Centro Americano i Caribe, right? Tin un par di pais ku ta manda e ideanan. Anto de kua ku nan hasi ta nan a pone disidí pone un pre-kampeonato pa bo kalifiká. Anto e sabí ei na e nan ta kaminda ku nan refri nan ta sinta. Anto di mes baña bo ku hendenan ku ta partidario ta wak na hendenan. Pasobra dikon? Pasobra den hopi di kampeonato no tin var. Ma den e laatste kampeonato ku nos tin na Kòrsou, e Panamericano, si tin var. Nan ta firma tur kos. Anto automaticamente locual cu dos hurado ta pone ta ta conta. Cu bon chens cu nan telefon. Anto nan bisa no, nos ke bay como pais directo. Si bueno nan califica nos mester bay directo den e Centro America y Caribe. Anke cu Boneiru no ta miembro ainda, ta na caminda. Mesco cu Odesur cu ta e parti Sur America tampoco nos no ta miembro debi despues di di dies dies dies. I 2012 ku tabata e ultimo bia ku NAOC a desisti a existi, bo konosé bon Eddy, ku ta e Komité Olímpiko di Antia Hulandes, Eddy despues djai na Boneiru a kai a kai den un bashí. Nos no a sigui kana e kaminda, tur hende a bai e parti di di kambio so, leu mas e kambio deportivo. Esei ta kanando riba dje pa wak kon lihe bek por yega bek den e partinan. Tramitenan ta kanando mi sa. Pero tin un bashia nan. No ta weri amo hasta proponé si Boneiru partisipa ku un par di bringador di Boneiru, esei tambe nos ofresé, right? Na luna di oktober oke mes tin Odesur, ke bon, si bo mester un di nos bringadornan bo ta hañ'é. Simpelmente. Nan a bisa mi na junior, mi di nos tin un par bon, pasobra nos tin un atleta chikitu ku a ta ainda no tin niun hende den ABC ku por gan'é. Raiza Wilson, niun hende por gan'é. Un biaha lo sali di tres, despues lo keda sali promé konstant kualke evenemento ku tin. Mi bisa nan, bo por us'é, dikon? Pasobra nos ta bezig a wak e atleta interesá di bai bringa niun pelea personal pasobra kiko kiko no. Nos ta wak e atleta, right? Anto, ya, e reunionnan tabata hopi, mi mester bisa, pero e ta na bienestar di e atletanan ku nos ta hasi. Anto komo tal ta bai tin mas sentro Kampionato di Karibe, ta bai tin mas Curaçao Open ta bai bira mas grandi pa Karibe. Asina tin mas isla ku tin ku bai tene pa asina hasié mas grandi. Mira tin un punto cu escuchando otro esey na no Peter e ta drenta den mi mente cada bes no mi ta bisa mirando tur loke nan cu ta trece dilanti aki anto asina ke mi ami semper a sinti pa duna e hende oportunidad cu su saber pa e conta kico ta scucha e cosnan bo ta bisa Mira un persona manera abo cuanto conocemento bo tin, cuanto cos bo a haci, anto tog aki na Boneiru e parti observatorio, e parti di duna balor tog na nos propio hendenan, bo bo no ta mir'é, bo no ta sintié. No. Anto tin caminda nan ta scohe, ami no sa, mi ta bisa, mi wak, mi no tin net net nada contra niun hende, tur hende tin derecho, mesun derecho, tur, tur. Pero corda si Ku esunnan ku nos ta haña ku tin e konosementu, duna nan e oportunidat pa nan por profilá mas i duna e konosementunan i manera bo ta hasi aki. Pasobra ta e koki semper ku mi a pensa riba dje, laga e hende duna tur loke ke tin ke ke duna na e pueblo, na e sigur na e hóbennan. I amor di loke ku bo a trese dilanti ami ta masha mi ta apresiá masha masha tantu mes. Sí, i pion ainda, ami ta bezig a traspasá pa otro tambe. Pasobra kon ku bai bin bèk nos no ta ei pa semper. Right? Tin tur razon. Anto laat mi bin bek riba e realidad di nos como islanan tambe. Aki na nan un profeta no ta wordo reconoce. No, esey ta berdad. No sabe biblicamente, so no sabe den realidad, no sabe be. Anto, pa bisa un franco Eddie, ami nunca un wordo con Pasobra bo ta ey pa e muchanan, mi no ta interesa si e cu otro gusta mi of no. Right? Mi sa ku mi ta un hende hopi direkto, ku mi tin kohe bisa, mi ta bisa. Asina mes ta. E mi si mi ta den exterior tambe, no? Pa bisa franco, ami si no ta baha kabes pa niun hende. Si bo tende mi pafó, ne tin biaha hende nan bisa Hesus sea. E ta ei drobe. No, bo tin ku sali pa derecho. Anto. Anto ta algo ku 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 ya nos tur mester hasi pasobra wak si nos sinta warda otro tuma desishon pa bo right anto den kaso ki tin djafó por ehempel Hulanda nan tin henter un otro un idea pa loke ta ku ku nos. I bo sa un kos masha importante tambe ku toma di desishon ta ku kaba mi Ofelia mes a kaba kombersá ku wak ami no sa Kiko ta biba den bo? Kiko ta biba den Feli? Mi no sa esei. La ultimo ora mi a bin ku e pregunta, Kiko un hende ke? Kiko abo ke? Ken bo ta? Kiko bo ke? No? Pasobra ora ku bo duna un hende kos pa hasi pa bo, bo ta dun'é bo poder. Anto e ta bai disidí kiko ta bon pa bo òf bon òf malu. Anto abo dor bo a dun'é bo anto ku mundu a monta manera nos aki nunka e kos no sosodé ku nos. Ami sigur i mi ta kere bo tambe skuchando bo ei ku e no ta sosodé ku nos. Pero bo ta nan ta gusta bo, e palabra nan ta bisa nan ta gusta bo pero no ta kuenta di gusta. Ami ta bisa bo e kos dirèkt i si si bo ke tende bo ta tende si bo no ke tende ta Bo be my guest. Ta bo problema ta pero ta sai asina mi a biba i ta asina mi a crece bira grandi i un cos masha importante ta tur ora mi ta bisa e muchanan na les i mi ta bisa e mi ta bisa e homber sinta bo ta mira aki bo sa kico a forma el e? Disciplina. Corecto. Disciplima a forma mi no ta school a forma mi no disciplina. Anto basa sa hopi hende a bisa Ed Bertoro bo a bisa mi bisa si ta berdad ami ta berdad mi ta papia mi sa ke un ora ke berdad ke berdad no ta hasi bon mi ta keda keto mi no ta bisa nada mi ta gaña si paso berdad mester ta papia pero tin ora berdad mi no por keda keto si berdad ta hasi mas daño ku bon si hopi bia. Pero al final kos mester drecha no sigur si pasobra si nos tur keda keto right anto bo e baña bo ku e situacion ku. Deporte ta den Sigur, sigur. na Boneiru. Anto, un realidat m'a bis'é na un otro un radio na un par di tempu pasá. Wak, bo mester gewoon realista, right? Tin sierto deporte aki na Boneiru, anto laat mi kuminsá menshoná, deporte di grupo no hamas lo yega mundial Of Olimpico. Pa Olimpico bo sa ke pasobra nos no ta pais independiente. Si un a gana bisa ku bo por yega Olimpico, bo por yega si, via Hulanda of via den otro otro luga. Pero Boneiru no por yega tanten ke no ta independiente. Si, nos atletanan por yega. Si. Via di Hulanda. Anto pero bo tin ku hiba nan. Si. Right? Pero pa pa deporte di grupo yega ta hopi dificil. Pasobra pa kuinsa, laat mi kuinsa bisa, pa un koe un futbol, bo train dos bia pa siman, bo ta kere bo yega eri? Nunka. Bo train dos bia pa siman ta Aki dia amateur. mi papia koe bo sa, mi ta bisa nan, i te hasta mi bai bai ta mi ta invitando den e programa ora ku mi ta presentador, mi a invita hendenan manera bo bisa ku a hunga futbol ka yega hopi leu den e tempo ya. Tempo ya. Mi mes Puntra kada un nan laga nan mes konta. Dos biaha pa siman, pero e aki tur dia nan ta nan nos a bisa hulandes eigen werk, nan mes trabou, nan ta train ku e bala, nan ta train kondishon, manera un kos mi a bisa laatst ku mi e selekshon ku a bai afó, ta un tremendo, prome biaha mi ta mira un televishon asina, ta fe tempunan di reino ku nos ta gana reino, weganan di reino na Surinam, bo mester ta kòrda kos así, anto mi ta bisa, mi ta mi ta bisa E team ta bon, nos tin un par di hungadó bo bisa ègt profeshonal den nos team, pero esunnan di nos aki nan nan a kaba bis'é bo rato nan a kompetí, nan no a kompetí pafó, ta na kas ke pero mayoria par di hungadó di Real Rincon ku ku rèspèt pa nan tur, pero ami di un kos ku por yuda boso sonan kondishon, mester di kondishon paso si e seis shetenan ku ta profeshonal e tin e kondishon, pero den bo defensa bo tin dos hende ku no tin kondishon. Ora ku nan hinka dos en nan hinka kuater red di wasun di defensa pa defende bo. Korekto. Anto kondishon ta un kos masha esensial den Sí. Osea, den deporte. bo pone mi kòrda kuminsamentu di Juventus mi tabata aden. Anto te ainda mi tin sobre todo mi bis'é, Elio Flores tabata entrenador i hungadó pareu. Wèl, nos ta mitad di sinku nos a bin buska nos na kas, un grupo será. Tur mainta nos ta kore bai su bai Saliña bai kore montaña despues. Atardi na vèlt bo tin kore djes bia vèlt. Ma no mucho hopi. Sí. Anto sei, anto sin luz. Kore bon e tempo no tin luz. Anto fiho, anto si bo no train, bo no ta sin, bo ta sinta banki. Bo ta sinta banki, tin bia ni banki. No, ni banki no, pasobra si bo train mes, bo no ni pasa banda di banki. Anto e disiplina ku respet e mi semper basa mi a kere ku mi a kere respeta te awe, hopi bia mi a kere papia. I tambe e tempo nos tabata train komo ekipo, parti nan sistema di wega. Juist. Nos ta train riba sistema di wega, sistema di kon ba di unda e bala mester sali, kiko mester sali, ora e bin bek. Ke medi bo ta bai mas ariba e parti táktiko. Den nos train tékniko i táktiko pareu. Ke medi ku bo por tin mas tantu vishon riba e wega ku ta posibel. Anto ta kosnan ku bo mester. Anto apesei e tempu un ta tin, hasta nos a bira promé bia kampion sin korona di Antias i Despues djei nan un ta tin niun team, niun team ni den regio ku por a gana e Juventus. Dikon? Pasobra e forma ku a wòrdu atendé kuné ta ta asina bo por yega, pero di e forma ku bo kere ku bo yega tres bia òf dos bia pa siman e no ta yega. Bo sa un kos tambe bo ta menshoná no hopi kos e wei ku semper ami a atendé ten ku mi ta tin ekipo. Mi a bisa nan Hopi di nos no konosé posishon. Hopi di nos por ta nos ta un posishon bon, laga bisa bo ta un bon belante, pero bo no sa unda bo tin ku kubri òf ora bo risibí bali unda bo tin ku bai kuné òf ku bo tin saka unu, bo a keda pa posishoná su mes pa bo un gepe. Dus, anto mi ta pone hungadónan den unda mi bisa nan, Abo ta tal kaminda, abo ta tal kaminda. Anto e ruta ke mi ke pa bo kohe, por ta e ta manera un driehoek of por ta e ta kos. Anto mi bisa nan un bolante ta manera un sinfonia, e tin ku habri, sera, habri, sera. Anto tin bia e ta habri, anto e ora e kaminda ta habri pa bo manda bala riba hala. Anto e hala e ta bai kuné liña, anto e por retras'é atrobe pa e bolante atakante haña bala òf bo spits manera nos a bisa e tempu nei. Pero tur e kosnan ei mester funshoná i kada bes nan ta bira mas moderno. Ame be bisa no Peter ku antes Wega di bala tabata manera un wega di dam, pero awor ku e wega di bala bira un wega di skak. Un wega di skak, e men a avansá, el a bira mas profeshonal, tin mas kosnan pa hasié tòg un tiki mas fásil. No lo bida, nos ta hasi skak awe tempu ya, riba piedra, bo ta hunga bala, bo ta kohe un piedra menda pafó limpia tereno. Tur e kosnan e amor grandi ku tabata tin. Korekto. Si oyente? Ibi? Bon tardi, bo ta bon bini. Bon. Konta nos. Bon tardi Eddy i tambe Peter. E Peters, Peters, Peters. Boso nan a dal e Martino net net riba e kabes di klabu. Esakinan ku nos hendenan no ta apresiá nos. Bakomende i siendo ku mi bisa bo Eddy Ku Peters, ku manera Peters ta un hende ku mi sa ku e ta hasi e deporte, por bisa diferente deporte e ta hasi, pero mi no por komprendé. Mi ta papia manera gobierno no ta dun'é su balor. Pone na kabes pa yuda e hubentutnan. Nan no ta hasié atòl. Kosere manera ayera no, mi ta tayera si tayera mi ta tende Randy ta papia. Anto e ta puntra Feliciano, Feliciano nos ta pas'é via via radio? Awo ami ta puntra no, ami a para pensa, bo ta papia. Berdad, pa papia ta facil, pero pa haci awor. Corda bon, ta di e cos ey e homber ta biba. Si mi por ta robes yuda mi, ta di e studia e ta biba. Ta e tin cu paga coriente, e tin cu paga awa, e tin cu paga belasting, tur cos. Pero kiko ta pasa? No tin un hende pa sali dilanti i bisa, Laga mi pasa serka shen hende kobra dies florin. Ami mes ta un di nan ku ta paga, mi por paga te binti. Koser, pero kiko ta pasa? Mi no por komprende, nos no ke yuda otronan. Semper ku nan ku nos ku nan ku mira ku nos ta un bon hende ku por hasi trabou ei, mi ta gaña bo, nan ta kibra bo, kibra bo. Peters, Eddy, hopi forsa. Anto Eddy kore bo no keda sin bisti, ki homber ei keda sin prese wak ku bo por ta ei. Bo tende? Masha danki pa su feliz tardi. Danki Ivy, danki pa bo comentario. E ta hopi na su lugar. Mi tin cu bisa bo en berdad loke bo a trece di parti di asunto di transmision y mi ta kere cu ya. Pa Feliciano hacela e no por hacié di su mes, mester tin bon sponsorship nan pa e por yega na ne paso ami ta un parti di e di di comentario comentarista na radio ku sa masha bon hopi aña mas di cuarenta aña na muri bisa mi sa ku ta hopi placa tin envolvi den e cos. Nos tin un yende na liña Felix? Un yende bo ta den aire. Saludos, bon tardi Elly, Christian, saludos na bo oyentenan. Peter, bon tardi. Aki ta ku Rish, ex entrenador di seleccion. Papia nik mas klaar ei. No ta trayendo maneho hopi. Spanta. Ex entrenador di seleccion. No, no ta spantaba nada. Nada, no ta spanta. Todo en serio, nada en broma. Mari, papia. Sí, loke ta mi kier trece dilanti ta ku Un banda mi ke deseá e mi ke deseá e selekshon tòg, pero tin hopi kosnan ku mester wòrdu drechá. Pakiko dor ku for di 2014 ora ku Boneiru a bai riba su mes pa e parti di Nation League, anto kiko pasa ta ku awor aki ta ocho aña despues Bo ta ripará ku hopi hubentut no tin nos en ke nos tin falta, nos ta hasiendo algu hopi robes pa loke ta entrenadornan. Mi ke sa sa dilanti dikon pasobra ku for di e momento ku Joy tabata bin Boneiru bin duna e parti entrenamentu anto mi ta kere ku hopi hendenan ku bira entrenador nunka no a komprondé Eigenlijk en principio kiko e kos principal ta. Pasobra ku si bo mira ocho aña despues ainda kuantu di e hubentudnan ku eigenlijk tin talento a wòrdu pèrdí ku awor aki no ta den selekshon. Anto mi ta kere pasobra atrobe bo ta mira ku a kuminsá ku un kampionato di hende grandi pero no tin kampionato pa mucha di juniornan manera antes. Anto esei mi ta kere e parti ku di einan e desaroyo di nos selekshon mester yega. Pasobra si no desaroyá e hubentut na un forma Kon a bisa bon, bo no ta yega nunka ku bo selekshon i e hubentut tampoko no lo haña oportunidat fásil pa aktua òf bai un otro otro isla, un otro ekipo. E ta korekto, e ta korekto Loy. Rey, loke mi por bisa bo ta bèrdat, ku e parti ultimo mi ta bisa kuan tempu ku mi mester lanta mucha, mi tabata opservá i studia futbòl. Mi tabata partisipá fásil den wega di futbòl. Mi tabata purba fe chikitu dirigí i mi ta kòrda tur ekipo tabata tin nan juniornan ku kosnan ei. Pero tur mucha chikito ta bin na kant di veld nei, nan ta kore tra un bala, nan ta stima e bala, so ta masha poko mucha por a mira un bala e tempo. Pero manera Peter a pidi tambe, i ta esai mi ke hasi e programa aki pa nos trese e kos ei bek, no pa nos bai bek den den pasado, pero e e e e disiplina, e rèspèt ku bo tin pa e hungadónan mas grandi, sigur sigur unda e chikito nei ta lanta anto nan ta desoreá. Ta p'esei e timnan tabata tremendo den pasado. Awor ki nos timnan Peter bisa esei tambe, Nos no ta kompetí. Ántes nos tabata kompetí, ma nepa kaba bisa ta tin temporada, nan me bisa temporada di Vitesse. Den área ku Vitesse ta un tim ku a gana un tim ku a bin for Uruguay aki nan a pèrdè den tur e regio aki, no. Despues Juventus, den a Rincon tambe. I nos ta kòrda ta timnan di Surinam nan, manera Transvaal ku kosnan ei ta bin hunga akinan. Nos e competencia cu nos ta tin den area di Caribe mes, den nos tres islanan aki mes tabata tremendo. Ora cu nan equiponan di Aruba, equiponan di Corsou ta bini Bonaire bin competa, ta tremendo wega di bala bo ta mira, locual cu bo no haya mira awendia mas. Wel, e cosnan a bira bunita, uniformnan ta bunita, zapatonan di color cu luz, cu chip den nan, cu yen cu bala masha bunita mes, yerba pa nos core riba dje. Enton mi ta bisa. Last time ta kombersá ku Shaki Bernabela e bisa mi Eddy omo mala tengo nos otro hende na na Hulanda tambe di Rincon Chio Mercera ta ta hombernan grandi ku a mira hunga bala no pa lubida niun otro pero esei nan bo ta mira hopi nan a sobresalí den nan sistema di kosnan ku nan tabata tin entonces esei ta e loke ku nos ta perdiendo eso talento nos tin hopi. Nos tin hopi talento, no den futbol so, riba tur nivel, pero nos mester di dirigente, nos mester di sistema organisatorionan controla. pa guia nan i guia nan ku amor, no guia nan pa presa òf pa kanta pechu na haltu. Sí. Disiplina i rèspèt. Sigur. Oyente bo ta na liña. Ah, Eddie, mi ta skucha boso programa, you know. Abo, e, e, e futbol ta bira malu pa falta di entrenador. Ayera mi tabata papia koki. Tempu de mi konfesornan aki team di tabata train futbòl no. Mi no sa ku no por hasi loke ku bo tin hasi riba e tereno ei. Bo por subi bal pa hunga bala. Awor si tur hende subi bal nan por skòp bala. Nan por dominá bala. Nan sa unda nan tin pasa un bala. Nan sa ki dirishon nan tin ku bai pa nan haña bala pero nan ta fèli bala hunga bala. Bo comprende? No, sigur. E poi a bira brua, anto ta pensa e poi banda derecha nunca mas. E trenador, dia antes na un trenador, si bo no por haci tur loke nan cu bo tin cu haci, ente bo ta ariba veld pa hunga bala, pasobra bo no por. E ta berdad, e ta berdad, sigur, sigur. E ta loke cu Peter trece dilanti. Un bia bo bai Rincon bai wak un futbol, no? Ama lanta un corner na na tep di di corner na na zuid. Saké na tep di kòrner na nort. Sa ke mi hasi? Sali bai den kas. Nunka mi bai wak, nunka mas mi bai wak futbòl. Nunka mas. Mi keda ku bo skòp un bala, mi ta baria fèl di bala hunga bala. Bo tin tur rason. Bon, te Danki. Bon bon. Hopi bon. Bo sa, Eddie, laga mi bisa un kos. Awor mi ta tin un kombersashon einan. Te disi bo e promé bo a yega einan. Mi ta duna un ehèmpel di karate, no? Si. Anto den e lèsnan ku nos a haña e kosnan a bira hopi formal. Den karate nan mi bisa si un coach, right, esaki nos a pas'é por ehèmpel na Rio de Janeiro tambe, di un guy di Uruguay, un coach a lanta reklamá, e refri yega pone boka pone su dedo dilanti di boka keda ketu. El a sigui e nan a kita e coach, ke men no mag e coach mas no, deskualifiká su bringadó. A bin sinti un otro di Uruguay tambe esei tambe nan kore kuné. Despues asta pasobra e koke bai sinti leu ku e merikanonan ta grita pasobra nan bin ku mayor e merikanonan di keda ketu pasobra nan a deskualifiká henter e selekshon. Right? Pa mira e disiplina. Awor asta ta bai mas aleu. Si un bringador ta bai subi, prome ke subi nan ta bai kontrolá ke tin e ekiponan bon, ke mende e gi ta bon, e pak ta bon, ke mará, right? E protectornan ta bon manera debe ser, nan ta kontrolá nan. Ke no ta bon, sa ke ta bon? E bringador, e atleta haña un minuut pa drecha e koi. E coach nan ta descualifique ni mag e sinti mas pa e e e bringamente e e e bringamente no e bringamente e so e otro si tin mag e bai ke bola si e dor si nan sake fo'i completo ke mende pa bo mira e e disciplina ke mende e ta hopi hopi severo anto mes pa bisa por Boneiru bai hopi leu e Verona bringa bon anto ya ta tin camera pero e camera nan no tabata bon estel. Ku konsekuensia ku ta tin un na el a sali bai dilanti despues dje ta tin un hinka un punto hopi kuestionabel pa mi pasobra pa ami e no ta bon. Hasta rondó di mi patras ku mi a sinta komo coach hopi hende tur hende di Kòrsou, San Domingo i en pais mas a reklamá bisa mi Peter bo tin rason pero mi a pidi video review. E video review den lugar nan yega pone man dilanti ke mende ku mira en ya na e mayoria ta disidí eri e ta sigui tòg. Mi por reklamá mas. Si mi reklamá e desishon ei nana di sa mucha hòmber bai. Asina pisa e disiplina. E e fanátikonan den tribuna ku nan hasi dimas nan a yega nan yega un biaha nan bisa tende nan ta bai nan ta atendé ku nan. Nan bisa e personanan di e pais. Papia ku hende nan of nan deskualifiká bos nan selekshon. E ultimo rekurso, mes ku bisa laga bisa nos koe den sindikalismo, e ultimo rekurso ta e welga. E welga, si. Pa woneba den kaso ku esaki e ultimo rekurso ku bo tende. Anto ta algu ku bo tin ku. Bo tin ku mantené. Bo tin ku mantené pasobra e mucha ku bo a lanta e mester sa ku e disiplina. Ta pisá ta. Si, anto si bo no tin e bo no ta logra. Ta p'esei bo mira hopi hende den profesional. Hopi hende ta kere ku nan bira profesional. Pero si bo tin mal karakter hamas bo por bira. Tin, bo sa no tin e koki tin hopi kos di nos por papia riba dje. Bo sa Peter, mi ta kere ku lo bo tin ku bin mas bia pa nos pasobra e konan ke ami gusta pa nan sigui, pa nan por trese dilanti atrobe, pa e e drenta den mente di e hubentut i e drenta den mente di e nos entrenadornan den tur angulo. Den tur angulo e mester drenta ku nos mester kòrdashona. Ku no ta ami ku ta entrenador ta importante, ta e hungadó i ta importante, anto mi mester trat'é mesun kos ku mi yu, mesun kos, ku mesun amor, ku mesun, si mi no tin esei, mihó mi hala kita fecha einan nan pasobra ta mas daño mi ta hasi na nan ku bon. Awor, laat mi splika bo, m'a m'a duna, reina mi m'a den pasado aki m'a duna training na ekipo, right? Anto, mira, si bo haña sete hunga do yega veld, ami bin pa kore veld, mi bin pa hunga bala. Ki bo hasi kinan? Si ta mi team mi bisa bo bai. Mi stay di bo. Mi ta prefera ku esaki chikitonan. Sigur, sigur. Den un mai koi. Pasobra ya kaba bo bo mira e mentalidat ku tin e no ta kuadra. Ami ta kòrda Peter na mi ta sa train na Valley Estrella ku Uri awor. Un dia mi ta Semper kos nan mi a hiba nan, anto mi a bin bek por ta hasi un kos, anto mi a bai. Awor, tur ekipo ta ayuda nan. So, e tempu bo laba bo kosnan ku bo, e tempu ta dushi tempu, no si na falta maren. Awor mi ta bini abou, mi ta banda di e brug despues e kòri i nada asina aki, mi ta mira un hungadó ta bin sui. Mi di, bon, ta e trainer awe? E di, no, tin hende na e tereno. Mi di, abo ta hende anto? Bo mester na tereno, bai e tereno, kuenti un tin hende, aba hende, ta kiko ke pa tin na bestia? Dus, pa bo, pa bo mira tòg e mentalidat kon el a kuminsá, e tempu ya kaba el a kuminsá verwata rond di, kende awor aki, en bèrdat, bo sa kiko tambe mi ta haña malu di hopi hungadó no? Nan ta bisti futbalskun ku nan uniforme òf nan trainingspak, anto nan ta kore riba asfalt bai tereno di bal, e no ta bon shona, e no ta bon. Eddie ta pió, mi sinta wak, mi sinta observá. Cuanto hende tin problema cu pia, enkel cu con esey neki, right? Dicon? Pasobra nan ta mira Messi cu cu Cristiano Ronaldo cu etcetera nan a propaganda cierto sapato, lubidando riba kico nan hungando aki nan. E turf manera nan yama e yerba artificial aki nan, un ta tur sapato bo ponga riba dje. Anto bo mester por sa e pidi nan. Anto ahí nan atrobe coach. Coach, sí. Entrenador. Pa mi ta, mi ta, no, entrenador. Pasobra ami ta dis, distinguí entrenador ku coach. Dos kos diferente. No, sigur, sigur. Entrenador por ègt manda bo kaminda sali mas. E coach mester usa mas e, e, e parti psikologia, fisiología ku ku atendé ku bo. Pero bo mester por por splika e, e hungadónan tene ki e tipo sapatonan aki no ta pa e tereno aki nan. E ta un tereno distinto. Anto mi hende no mester sab si no bo ta haña bo realmente meskos bo bai kore riba asfalt, un hende ku jòk riba asfalt, si bo no tin un kès por ehèmpel ku ta bastante dik ku bon cushion, despues di tempu bo tin problema ku rodia, bo pali pia, bo enkel. E ta berdad, bo sa manera wak, ami ta un koredó, mi ta ta un sprinter. I un sprinter ka yega hopi lei, leu train riba mi mes sin coaching, sin nada. Skucha historia, lesa historia, wak mi hendenan ku mi ta, ami ta hendenan manera Emil Zatopek nan, ke hende a invita kosa, Mamu Walde, Bikila Abebe, pero ami ta un, ami ta afstandloper, ami ta un sprinter. Anto shen meter tabata mi spesialidat. Mi ta tin sapato di kore kuné no. Ku ta ki dia mem de kòrda ai tu Bernabela ta bisa Ernie mi ta kòrda e sapato e ba fio e ne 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 rakeo su garganta e ta tres punta tin dilanti pa kara e ta kòrda riba bo tenchi bo ta kòrda e tenchi ta bai e pia bo hilchi ka praktikamente no ta misha bou anto e kos e kos ku tin hopi kos awor aki ku nan a luida anto ai nan atrobe bo ta haña. Punta e kofe tempe ya kawa riba yerba e tipiko praktikamente bo no por kore kuné fásil pasobra e ta gara e ta gara pero den tera òf un e tera nos a bisa e santu spesial ku nan ta drecha bo ta kore bon den djele e ta gara. Atrobe e ta sinta. Anto ke uitloop tambe so bo para mesora si bo para mesora bo ta kibra bo garganta bo tin ku bai loop uit ora bo kaba. Pero atrobe. Hopi kos tin. Bo mester bai den profundidat. Anto e ta bai mas tantu ku e muchanan mes tambe. Wak un muchanan bou di nuebe aña, ki guia nan mester? Right? Juist. Anto e guia ta depende, bo mester sa, esei ta e parti den entrenador ku coachnan mester sa ki tipo di bida nan tin na kas. Ata kos ei. Kiko tin na kas? Pa bo sa kon handle kuné. Ora e mucha yega adolesensia, kon bo tin atendé kuné? Ki tipo di yudansa mester? Pero ami mi splika bisa un kos ku mi sa kuma lesa pa kousa ku Hulanda ku papia bunito no den e parti di desaroyo di talento nan mes no sa kon handle kuné. Dikon? Pasobra e kaida for di tantu mucha ta hopi. Miles di mucha ta bai e skolnan spesial, right, akademianan pa kosa, kuantu nan ta logra? Awor, esunnan ku a logra, tur hende sigui nan, pero esunnan ku no a logra, Kiko kiko a pasa ku nan? Kiko Yes. pasa nan? Anto, e koki ta kombersashon ku nos a tin den konsulta. Konsulta ta, um, Consejo Sudamericano de Deporte Escolar. Nos ta bai 12 pa 14 aña. Net nou is bang op. Sí, anto esei ta echt pre junior. Anto nos ta papia koe leuk pa bo mira e parti di deporte individual bo por sigui muchanan ketu bai te ora nan yega podio. Pero esun nan den grupo kuantu nan a kai afó? Kiko ta hasi ku nan? Nan unda nan a bai? Niun no sa. Bo sa anto ta ta importante pa bo sa kon kon e muchanan sigui bo bisa tene ki kon si laga bisa e logra den esaki por ta e logra den futbol por ta e por logra den algo otro. Den otro, sigur sigur. Anto ta esei de punto. Anto Por ehempel, e no por logra den futbol grandi, pero e logra den futbol di sala. Por ehempel, algo ku pa mi ta hende, un bon hungadó di futbol bati grandi ke un bon sal futbol, e ta bon riba tereno, pasobra komo un seno ku bo bai subi baha kompleto, bo ta muchu mas fuerte ku ku bo sa bo kaba pèrdè bal, nan ta bisa ey kohe pa mi. Sí. No, e ta berdad, e ta berdad. Tin hopi di cos ei cu ami ta kere cu nos ta pesey, ma semper mi a boga cu e momento cu nan a pidi mi cu mi por bin yuda, mi a bin yuda. Anto ora nan a bisa mi ya no tin hende cu mi ta presentador, ami practicamente nunca mi ta un presentador. Ami semper ta un hende cu ta comenta riba cua topico bo ke, mi ta un comentarista tambe riba cua topico bo ke, pero Tòg mi di no, e kos aki ta fásil, mester fásil pa mi tambe pasobra ta papia. Anto mi a skohe e sistema aki pa mi a drenta den djel. Anto mi ta haña e sistema aki ta masha bon. Pero mi ta pensa bo hopi, hopi, hopi danki. Nos a yega, nos a yegando e tempu kaba pa el a bai bon. Awe Fel, Fel a permití nos papia kompleto tambe. Hopi dushi Fel, masha masha danki. Mi ta kere bo mes a gosa un poko di nos kombersashon tambe. Ta bai fásil. Ok. Repito tambe masha danki. Ora si nos a yamar ariba di u, pasobra ami e próksimo bes ku mi ta bini, mi kier sa mi ta yama bo mes otro bes. Tin hopi kos mas ku nos por kompartí ku otro. Pasobra nos tur a anda riba diferente tereno di deporte ku kosnan. Sí, i tantu den e ehekushon komo parti organisatorio. Esei ta e diferensha, no? Ok. Nos ta riba dos banda. Bon, tempu ku mañan ku Dios ke. Y Un próximo biaha. Un próximo biaha. Carniceria Latino pa e carninan mas dushi, mas sabroso di mundu ta e carninan cu bo ta cumpra na Carniceria Latino. Tur djasabra nan tin nan galiña cu nan ribsnan juicy juicy, liber di vet, liber di hormona. Pasa busca tur bo cosnan na Carniceria Latino. Rekinan ta bon surti bala bala na Carniceria Latino. New World Supermarket.